الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, Irkoy kaŋ a hino da a gaabo ra, a kande iri batam suubananto ra, a huway ra afo ra, batam kaŋ ra iri ga doona ka care kubay iri wane addiina maa ga. Wo-din banda iri na salaatu daŋ annabi ga, kaŋ ga ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din banda iri na bora kulu fo da alsilaamataray fooyaŋo, kaŋ ga ci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, wo kaŋ boŋ iri ga ba iri ma care fongandi, zama i ne alhaali kulu ra gonda sanni kaŋ i hima ga te. Lokaci kulu ra gonda sanni kaŋ i hima ga te. Haŋ ka ci iri naaru, insha Allah, Irkoy na ni zeer, iri barbare kawyey ra, iri koy faada fooyaŋ ra, iri di alhaaley kaŋ go no, tarikiizey wala iri ma ne tijjaaniyey, i gonda ngey sanniyaŋ kaŋ i go ga deede ngey nda cara game, kaŋ ga cabe kaŋ ngey ga cim. Sanniyaŋ go no kaŋ i go ga ci kaŋ haya din kaŋ i go ga ne go ngey se si i se. Sanniyaŋ mo go no kaŋ hawari no kaŋ i go ga te ahlu sunney ga, borey kaŋ yaŋ ne sunna hinne no ngey yadda nda borey din ga. Zama adamayze, waati kaŋ a si cimi boŋ, nga no a si ba cimi. To, kulu a si naŋ. Lokaci kulu tangam taji fo no a ga sambu ka ceeci nga ma nga fonda gaabandi nd'a. Nga se no a ga hagu lokaci kulu da hay fo ka ga furo, borey ma salaŋ borey se haya boŋ, hala boro kaŋ ga ba cimi ma du ka faham, a ma du ka gana fonda kaŋ i ga hima ka gana. Zama waati kaŋ borey kay da borey kaŋ sanda i ma ne borey si cimo bay. Boro ma ne nga no ga cim, boro mo ma ne nga no ga cim, boro mo ma ne nga no ga cim. Amma i wo i fe day day, i si bay nangu kaŋ ngey ga gana, i si bay wo kaŋ ngey ga gana. Yaadin ga ni di borey boŋ haw. Da i ne ahlu sunna, wo kaŋ ahlu sunna na ngey yadda nd'a. Haŋ ka ci way fondo kulu no ngey wo ngey si gana. Boro kulu baabu fondo no ngey si gana, kala day annabi sallallahu alayhi wa sallam wane fonda, da khalifey kaŋ a ne iri ma danda yaŋ fonda. Boro kulu kaŋ baabu kande nga hay fo ka ne nga ma tonton annabi wana ga, i ma Irkoy gana nd'a. I ne ngey wo ngey si yadda nd'a, kala day annabi wana. Borey wo se no i ga ne ahlu sunna. Amma da i ne bora tarikiize no, to kulu bora a yadda nda annabi wana a sanno ga. Ay ga ne a sanno ga, zama da a yadda nda annabi wana, annabi ne i ma si bida te me. Annabi ne nga banda i ma si tonton addiina ga me. Haŋ kaŋ i tonton addiina ga, boro ma si a gana me. Yaadin ga da bora yadda nda annabi wana, bora si boro fo wane gana ka tonton annabi wana ga, wala annabi wana din boro fo ma barmay boro se, ni ma yadda ka bora gana barmayyaŋo boŋ. Wala annabi ma tanjiyaŋ te borey se jingar do haray. Wala a ma zikiri, Irkoy zikiri, a ma tanjiyaŋ te borey se no haray. Wala a ma salaatu daŋ annabi ga yaŋ, a ma tanjiyaŋ te borey se no haray. Boro fo mo ma ka ka tanji boro se, boro ma ye ka bora mo wana sambu ka tonton annabi wana ga, wala ni ma annabi wana naŋ bumbo ka bora wana gana. Yaadin ga da bora yadda nda annabi wana, wo-din si te. Nga se iri ga ne, i ga ne ngey yadda nda annabi wana ngey sanno ga. Da alfaga fo du nga boŋ ga hay fo ka ka tonton, wo-din mo i ga ye ka yadda nd'a koyne. Borey se no i ga ne tarikiize yaŋ. A go i sanney ra, i ne ngey no cimo boŋ, zama ngey no ga ba Nizer. Da i guna Nizer laabo ra, da ngey na ngey mawlidey te, wala ngey na ngey batey te, ngey ga du jama ka bisa ahlu sunney. Wo-din no ga cabe kaŋ ngey no ga cim. I ne ngey ma ngey kambey sambu, zama ngey fonda ka ci cimo, zama nga no gonda jama. I mana bay kaŋ cimi wo daliili no ga a cabe, manti jama no ga cimi cabe. Zama da iri di Annabi sallallahu alayhi wasallam, a wane sanno din kaŋ boro fooyaŋ ga ne ngey ma hujja nd'a, ka ne wo-din no ga cabe kaŋ jama no go cimo boŋ, i si ga du bando, da mo ga jama ga i go. Zama Alkur'aana nda Annabi sunna, i ga boona no alsilaamataray ra jama. Manti mo ga jama. Alsilaamataray ra jama, nga ka ci boro kaŋ go cimi boŋ, ba day boro folloŋ no, ba day boro kayna yaŋ no. Amma borey moy ga jama, nga ka ci i ma di jama boobo. Wo-din banda ni ga ka gar nangu kulu kaŋ Tijjaaniya na ngey batey te, kulu ni ga ka gar borey baayaŋo kaŋ ga koy bandiyey no kaŋ si addiini sanni ra. Borey baayaŋ kaŋ ga koy arwasey nda wandiyey no kaŋ ngey zalay no go ga kond'ey. Yaadin ga, da ni guna borey baayaŋo kaŋ go ga koy manti fahamante yaŋ no, i baayaŋo manti fahamante yaŋ no. Borey kaŋ yaŋ ga faham yaŋ ga kayna. Yaadin ga jama din, i si ne a se addiini jama. Haŋ kaŋ se Annabi sallallahu alayhi wasallam, iri di hadiisa kaŋ iri caw bi fo jumma ga, hutuba ra, kaŋ Annabi ne sallallahu alayhi wasallam, افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق أمتي على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قيل: من هي يا رسول الله؟ قال: من كان على مثل الذي أنا عليه اليوم وأصحابي. Annabi ne, sallallahu alayhi wasallam, Yahuudey, kaŋ yaŋ ga ci Annabi Musa borey, kaŋ yaŋ i kulu ga ne Annabi Musa fonda boŋ ngey go. Annabi Musa addiina ra ngey go. I na ngey addiina fay-fay, jama, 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 kaŋ i goyey manti afo, kala ngey boro 71. Coociizey kaŋ i kulu ga ne Annabi Isa no ngey go ga gana, Annabi Isa banda no ngey go, ngey mo na ngey addiina fay-fay, jama, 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 kala i te 72. Nga mo nga Annabi sallallahu alayhi wasallam fayyaŋo mana te nga jine. Amma nga mo nga al'umma ga hanne ka fay kala a ma te 73. 73 din i kulu go nuune kala day jama fo. Doŋ da Annabi kay ne, a ne borey al'umma ga fay jama 73, i kulu go nuune kala afo, a mana afa din cabe. Doŋ boro ga ne a kande boŋ haway. Zama boro si bay wo fo no. To, Annabi mana dangay, zama sahaabey mana dangay. قيل: من هم يا رسول الله؟ I ne Irkoy diya se, may yaŋ ga ci jama din? قال: من كان على مثل الذي أنا عليه اليوم وأصحابي. A ne, waato kaŋ go ga sanno te wo, boro kaŋ baafunay wo kaŋ boŋ nga nda nga sahaabey go hano din, bora din, nga no go jama ra kaŋ se i ga ne الفرقة الناجية, jama kaŋ ga hallasi jama 73 ra. Yaadin ga, boro ma ni boŋ guna ni kambey kulu marganta. Goyey kaŋ ni go ga te, ka ne Irkoy no ni go ga gana nd'ey. Da mate kaŋ ni go ga goyey din te nd'a. Yalla Annabi sahaabey wana dumo no? Annabi da nga sahaabey wana dumo no? Wala alfaga fo tonton ni se, ni na alfaga wana mo sambu? Zama bora kulu alsilaamey no, jingarkoy zeeney day no, manti cafarey no. Jingarkoyey day, borey day kaŋ yaŋ ga meehaw, borey day kaŋ yaŋ ga hajji, borey day kaŋ yaŋ ga zakka ka, nga no Annabi ne i ga fay kala 73. I kulu go nuune kala afolloŋ. Afollonka mo kaŋ si fun nuune, nga ka ci boro kaŋ baafunay wo kaŋ boŋ nga nda nga sahaabey go, boro kaŋ baafunay wo-din boŋ, bora din hinne no si koy nuuna ra. Yaadin ga, i na daabirjo feeri ka borey moy ga. Sohõ ya dabaro cindi boro kulu se. Boro kulu ma guna goyey kaŋ ni go ga te ka Irkoy gana yaŋ, yalla Annabi k'i ci, wala manti Annabi k'i ci? Mate kaŋ ni go ga goyey te nd'a, yalla yaadin no Annabi ne, wala ya manti yaadin no Annabi ne? Yalla ni tonton Annabi wana ga, wala ni zabu Annabi wana ga, wala ni na Annabi wana barmay? Wala ni na kambe bayray wane fo daŋ Annabi wana ra? Da yaadin no, to, kulu ni ga furo jamey din ra. Da manti yaadin no, ni ma bay kaŋ ni go jama ra kaŋ yaŋ se i ga ne jama kaŋ ga hallasi, kaŋ yaŋ ga ci الفرقة الناجية. Irkoy ma iri daŋ i ra. To, hadiisa no gonda filla fo kaŋ ra Annabi ga ne, waato kaŋ i ne a se, may yaŋ ga ci jama kaŋ ngey hinne no si fun nuune i ga furo aljanna? قال: هي الجماعة. A ne ngey ka ci jama. To, wo no borey ga sambu i ma guna ngey no ga ba, yaadin ga jama din ga no annabi go. Nga no bayray koyey ne, wa yastahilu an yaqsida an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bil jama'a ayyata jama'a fi ayyi makan. A si hin ka te, a ga gaaray, i ma ne annabi bumbo no kaŋ a ne jama, ngey no go cimo boŋ, i ma ne batam kulu ra borey kaŋ ga ba, ngey ka ci cimo borey, i ma ne yaadin no annabi ga boonu, wo-din ga gaaray ka fun annabi ga, manti cimi no wo-din, wo-din si hin ka te. Sanda i ma ne, da ni ka Togo kulu ni ma guna goyo kaŋ jama booba go ga te, ni ma gana wo-din, nga no ka ci cimo. Da ni koy Mali, ni ma guna goyo kaŋ jama booba go ga te, nga no ka ci cimo. Da ni koy Senegal, ni ma guna goyo kaŋ jama booba go ga te, nga no ka ci cimo. A si hin ka te annabi ma ci yaadin. Zama yaadin ga jamey ga ba. Zama da ni koy Nizer, wo kaŋ boŋ ni ga jama gar, manti wo-din boŋ no ni g'i gar Mali. Manti wo-din boŋ no ni g'i gar Togo, manti wo-din boŋ no ni g'i gar Ghana. Yaadin ga jamey ga ba yaadin ga. Annabi sanno mo ga a ne jama folloŋ no. Cimo borey jama folloŋ no. Zama da iri guna, in kana fi Iran, fal jama'atu ash-Shi'a. Da Iran no, boro ne ni koy Iran, yaadin ga da ni ne mo ga jama nga no go cimi boŋ, ni ga guna no goyo kaŋ jama booba go ga te, ni ma te wo-din cimi ka ci cimo, to kulu yaadin ga Shi'a Iran no ni ga furo. Shi'a mo manti sunnance yaŋ no. Zama Shi'ay, minhum man rafa'a Aliyan ila martabatin nubuwa, hatta laqad za'ama ba'duhum anna an-nubuwata kanat lah, wa anna Jibrila akhta'a wa dhahaba ila Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A go Shi'ay ra boro kaŋ ga di kaŋ i na Ali ibn Abi Talib sambu, i n'a toonandi annabi ɲammataray darja ra. I ne Ali wo darja annabi ɲamma no. A go i ra boro kaŋ ne yaadin. Kala boro fooyaŋ ne, annabi ɲammatara bumbo Aliyu wane no. Malayka Jibril, Irkoy n'a donton no Ali do, kulu a hatta a konda ka no annabi Muhammad se, sallallahu alayhi wa sallam. Ngey wo da i ga ca, i cayaŋo ra, i si ne kala, ashhadu anna Aliyan Rasulullah. Way, ngey ga seeda kaŋ Aliyu Irkoy diya no. Mate kaŋ sunnancey i ga seeda no, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ngey ga seeda kaŋ annabi Muhammad Irkoy diya no, to kulu ngey wo Aliyu no i ga ne ka ci Irkoy diya. Ni di, annabi sunna si yadda nda wo-ne. Boro kaŋ go wo-ne boŋ, i si ne a se sunnance. Yaadin no, wa minhum man za'ama anna al-ilaha halla fi Aliyin wa bani. A go Shi'ay ra boro kaŋ salaŋ ka cabe kaŋ Irkoy no ga zumbu Ali ibn Abi Talib nga nda nga izey ra. Mate kaŋ day coci izey ga di kaŋ Irkoy no zumbu annabi Isa ra, yaadin ngey mo ga di kaŋ sanda Irkoy ga zumbu Ali gaahamo ra, da Hasan da Husayni Ali izey, Irkoy no ga furo i gaahamey ra ka goy da i gaahamey. Yaadin ga da i kande laasaabu Irkoy do a fun, da i salaŋ Irkoy sanni no i salaŋ. Hay kulu kaŋ i te Irkoy ka te. A go i ra boro kaŋ wo-ne ka ci a wane aqiida. Wo binde i si ne bora se sunnance, da wo-ne boŋ no bora baafunay. Wa minhum man istahalla al-khamra wal maytata wa nikah al-maharim. A go Shi'ay ra boro yaŋ kaŋ ga di kaŋ baji ga halal, ngey si yadda i ma ne a ga harram. Koyne, jifa ga halal, ngey si yadda i ma ne a ga harram. Koyne, kaŋ i ga ne, boro dumey ra gonda boro yaŋ kaŋ ni sinda fondo kaŋ ga i hiiji. Sanda boro ize gunda, wala binde boro wayme gunda, wala boro ɲa kaŋ na boro hay, wala wayboro kaŋ na boro naanandi, wala wayboro kaŋ boro da naanu wayboro fo ga, kaŋ sunna ga cabe kaŋ boro si hin ka wayborey din dumey hiiji, kulu ngey wo i ne ngey si yadda boro ga hin ka hiiji. Wa minhum man za'ama anna Aliyan lam yuqtal, wa innama rafa'ahu Allahu ila as-sama'i kama rafa'a Isa. Wa anna ar-ra'da sawtuhu wal barqa tabassumuhu. Wa man sami'a minhum ra'da sawti yaqul, assalamu alayka ya amiral mu'minin. A go Shi'ay ra boro kaŋ ne a si ga bay Aliyu, waato kaŋ a na Khawarijey yanje, i na boro yaŋ gumandi a se Kufa jingaray fonda ga. A fatta a go ga koy jingaray, nga no i tun a ga, a ga no i n'a wi. To, wo no tabbati, wo no ga ci cimo. To, kulu i ne, Aliyu mana bu, i mana wi. Irkoy n'a sambu no ga konda beene, mate kaŋ a na Annabi Isa sambu konda beene. Koyne ngey wo, i do, da beena go ga dundu din, kulu way Aliyu sawto no, Ali kaatiyaŋo ga ci beena dunduyaŋo. Yaadin no da beena mali, kulu way Aliyu no mumusu. Nga ga ci beena maliyaŋo. Nga se jama din wo, waati kaŋ i ma beene dunduyaŋ, kulu i ga ne, "Assalaamu alayka ya amiral mu'minin." Ni na cimandikoy bonkoono, hallasi ma bara ni ga. Amma sunnancey do Aliyu i na wi no. I na wi mo, i na fiji ga saara bay. Yaadin no, wa minhum man ya'taqidu tanasukh al-arwah. A go Shi'ey ra boro kaŋ a ga haw nga bina ra no kaŋ fundey ga care tuusu. Sanda waati kaŋ boro baafunay neewo. Da boro baafunay ne no boro bu to, kulu i ga boro hay Mali cine. Boro ma ka zanka kayna noodin. Ni ma ye ka ni aloomaro kulu te, hino din bu, i ga ye ka ni hay hala Saudiya cine. Da ni na ni aloomaro te ni bu, i ga ye ka ni hay nangu fo no, sanda baniyaŋ si no. Kaŋ Irkoy subhanahu wa taala cabe kaŋ nga ban ka hantum, inni katabtu annahum ilayha la yurja'un. Waati kaŋ shahiidey, da i koy ga di darja kaŋ go ngey se alaahara, Irkoy m'i hã, ifo no i ga ba wo-din banda? I ma ne Irkoy se ngey ga ba no Irkoy ma ngey yeeti anduɲɲa ra. Ngey ma wangu kala i ma ye ka ngey wi Irkoy fonda ra, ngey ma du darja hinka shahiiditaray ra. Irkoy ne i se, nga wo, nga ban ka hantum ka farillandi no kaŋ da i ban ka bu i si ye ka anduɲɲa ra koyne. To, ngey wo do, sanda boro si ban, da ni bu ne ni ga tun nangu fo no. Da hay fooyaŋ kaŋ da i g'i ci ni se ka ne Shi'ey nga no ga ci, kulu ni ga kayfi. A wasa day kaŋ minhum man kaffara Aba Bakarin wa Umar. A go Shi'ey ra boro kaŋ ga di kaŋ Abubakar wo cefari no. A ga di kaŋ Umar wo cefari no. Annabi binde ne Abubakar, ma wati'a al-arda ba'da al-anbiya'i khayrun min Abi Bakar. Laabo wo annabi ɲammey banda boro kulu mana taamu kaŋ ga bisa Abubakar. Abubakar mo ga ci alsilaamataray ra khalifa jina. Umar ga dake a ga. To, Shi'ey ne cefariyaŋ no. To, boro kaŋ wane ga ci bora aqiida, ni koy Iran, ni ma guna zama se Shi'ey no ga ba, ni ma ne ngey no ga ci jama, ngey no ni ga gana, ni ma ne mo annabi ga ci yaadin, annabi mana ne yaadin. Annabi si boonu mo ga jama, a si boonu kala alsilaamataray ra jama. Yaadin no ni di kaŋ alsilaamataray cabe, alsilaamu wo ma si bisa wande taaci. Alsilaamu ma si bisa wande taaci. Annabi halalandi a se, a ma hiiji kala a ma koy wande egga, mate kaŋ iri ga a bay. Amma nin kaŋ manci annabi, ni sinda fondo kaŋ ga gaayi ka bisa hiijay taaci. Ni sinda fondo kaŋ ga gaayi ka bisa hiijay taaci. Boro koŋŋo kaŋ i ga ne alsilaamataray koŋŋo, kaŋ ni wane no, nga wo ni ga kani nda day no, i si tirhaw a ga, ni si saawar boro fo ga, ni wane no, ni ga kani nda. Waati kaŋ a hay izo din burcin no, amma nga din go koŋŋotara ra kala waati kaŋ ni bu. Waati kaŋ ni bu, a ga te burcin. Wo-din si ne a se hiijay. Amma ba koŋŋo koonu no, alsilaamataray koŋŋa day. Ba day a koonu no ni koy ka hiiji, ni sinda fondo kaŋ ga gaayi haŋ kaŋ ga bisa itaaci, za kaŋ hiijay yaŋ ni ga ne wo-din se. Ni tirhaw no, tirhaw no, yaadin ga i gonda ngey fuwey, i gonda ngey ciney kaŋ ni ga fay i se. Iri ma faham wo-din se. To, Shi'ey ne ngey wo ngey si yadda, boro ga hin ka bisa wande taaci kala ni ma koy egga. Boro yaŋ ne a sinda me bumbo Shi'ey ra. Ni di mo Irkoy subhanahu wa taala ne, fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Irkoy subhanahu wa taala ne, araŋ ma hiiji wo kaŋ kaanu araŋ se wayborey ra. Masna, araŋ ma hiiji wande hinka hinka, wa sulasa, araŋ ma hiiji wande hinza hinza, da araŋ ga ba. Wa ruba, araŋ ma hiiji wande taaci taaci. Amma fa in khiftum alla ta'dilu, da araŋ hamburu, araŋ ma si koy ka jaŋ ka adilay, to fa wahidatan, bora ma hiiji afolloŋ, aw ma malakat aymanukum, wala boro ma wasa day da ni koŋŋa, kaŋ manci hiijay, nga wo manci hiijay no, a sinda alhakku fo kaŋ a ga boro hã, mate kaŋ wayboro kaŋ ni hiiji kaŋ ni ga ni hã alhakku. Da bora din ga si adilay. Yaadin ga, da i ne din, da ni si adilay, ni si goro kuba ra, ni ma daŋ kaŋ ni wo ni si adilay, ni ma ni si ka di. Yaadin ga, kaway ni wo goro ni manci adili. Ni ma ne wande folloŋ no ni ga hiiji, ni wo do ni manci adili no yaadin ga. Amma ni ga si no ka di, da mongu ni se yaadin ga, ma ye afo. Ma ye afo. Zama boro ma hallasi, boro ma fondo sambu kaŋ ga ni hallasi, a ga ba ni ma cindi alhaali ra kaŋ ni ga bay kaŋ da ni bu i ga ni gurzugay a ra. I ga ba mo ni ma gurjay ka ni boŋ daŋ adilay ra. Ma si goro ka ne ni manci adili, ni ga goro nda wandayze folloŋ, ni gonda hina mo kaŋ ga hin ka hiiji haŋ kaŋ ba wande fo. To, ngey wo do, i ne ngey si yadda i ma ne boro ma kay itaaco din ga. A ka gar Annabi sallallahu alayhi wa sallam, i na hadiisi yaŋ filla ka fun Annabi ga, kaŋ da hadiisey din ya sahã, Boro fo a tuubi a gonda wande 10. Boro fo tuubi a gonda wande ahakku. Boro fo tuubi a gonda wande gu. Annabi ne i ma guna, afo kulu ma guna nga wandey ra, itaaci, wo kaŋ cindi a m'i fay. Zama alsilaamataray, a mana halalandi boro se, boro ma gaayi hiijay ka bisa itaaci, kaŋ i kulu go ni se, i kulu go care boŋ. To, shiya ne ngey wo ngey si yadda nda wo-din. To, yalla Annabi si ihinza bay ka ka 300 ra, wala Annabi a si ihinka bay ka ka 200 ra, wala Annabi a si itaaci bay ka ka 400 ra? Way shiya ne, mate kaŋ ka ci aaya maana ka ci, fankihu ma taba lakum minan nisa, araŋ ma hiiji haŋ kaŋ kaanu araŋ se wayborey ra, masna, boro ma hiiji ihinka. Wa sulaasa, da ni ga ba ma hiiji ihinza ka tonton ihinka ga. A te igu no. Wa ruba'a, da ni ga ba ma hiiji itaaci ka tonton igu wo ga, iggu no. Ngey wo i ne, wo-din ga, a ga te yaadin, nga no daliilo ga cabe. A binde i ga taari no, alfaga kulu mana i gana wo-din ra, i na te no zama se shiya yaŋ no, zama se darante yaŋ no, ngey boŋey ga i ga ciiti nga sabbay se. Mate kaŋ alfaga fooyaŋ bumbo boro ga di kaŋ da i tun turuyaŋ se, i ga ba ngey ma hiiji ka bisa wande taaci sabbay se. Ni ma i ma ne, may no ga bay hala 400 no i ne wala 4000? May no ga bay hala 3000 no i ne wala 3000? May no ga bay hala 2000 no i ne wala 2000? Kaway ngey ma borey daŋ care ra nda turuyaŋ, bora ga bay manci yaadin no nga caw, bora ga bay kaŋ bayraykooni hanno kulu no mana nga jin wo-din ra, kala day nga boŋ ga. To, Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. To, iri di shi'ay, sanda deedandi kayna no iri kande kaŋ ga cabe kaŋ manti sunnance yaŋ no. Yaadin ga da boro koy Iran laabo ra, ni ne shi'ay no ga ba, ngey no ni ga gana, ni di ni ya kay kande kaayaŋ. Wo-ne ga cabe iri se kaŋ manti mo ga jama ga no Annabi go, a ga boŋ no alsilaamataray ra jama. Nga ka ci wo kaŋ go cimi boŋ, ba day boro folloŋ no, ba day jama kayna no, nga ka ci alsilaamataray ra jama. Amma ba boro miliyar no, fanna day kaŋ a si cimi boŋ, a si daliili boŋ, alsilaamataray ra manti jama no. Wa in kana fi Umman fal jama'atu khawarij. Da ni koy Umman laabu, ni ga gar khawarijey no ka ci jama, khawarijey no ga ba. Khawarijey mo manti sunnance yaŋ no. Da boro koy Umman, ni gar zama se khawarijey no ga ba, ni ma ne, to, Annabi ne jama no go cimi boŋ, ni m'i gana. Khawarijey manti sunnance yaŋ mo, ni ma ne, way ni du sunna, manti cimi no. Manti cimi no. Khawarijey, i go daray yaŋ boŋ kaŋ yaŋ ga ba. A go khawarijey daray yaŋo ra, yara al-khawarij anna kulla murtakibi kabira kafir. Khawarijey ga di kaŋ sanda boro kulu kaŋ na zunubi beeri te, bora cafar. Kala day bora tuubi. A ka gar Annabi sunna, sallallahu alayhi wa sallam, a ga cabe zunubi beerey ra. Afooyaŋ go no kaŋ ga boro cafarandi. Afooyaŋ go no zunubi beeri yaŋ no, amma i si boro cafarandi. Sanda i ma ne zina, zunubi beeri no. Taari, zunubi beeri no. Boro wiyaŋ, zunubi beeri no. Ciinay, zunubi beeri no. Alaatuumi alman ŋwaari, zunubi beeri no. To, amma da ni na te, ni mana ne a ga halal. Da ni na te, ni mana ne a ga halal. Ni daŋ kaŋ Irkoy kutu no, amma Saytan ni daŋ a ra. Wo-din i si ne boro cafar. Amma da ni ne a ga halal, to, kulu ni na Irkoy kakaw, ni na Irkoy diya kakaw. To, Irkoy kakawo da Irkoy diya kakawo no ga boro cafarandi. Amma da ni daŋ kaŋ harram no, a mana hagu boro ma te, amma Saytan ni daŋ a ra, sohõ zunubi beeri day no. Yaadin ga, da Irkoy ga ba ga ni gurzugay, da a ga ba ga ni yaafa. Iri ma faham. To, amma shi'ay wo do, khawarijey do, sanda da ni mana zina sorro folloŋ kulu ni cafar. Da ni taari sorro folloŋ ni cafar. Da ni na boro wi ni cafar. Da ni zay ni cafar. Ngey wo do. Yaadin ga, i ga bay i fonda manti sunna fonda no. Yaadin no wa kaffaru Aliyan. Khawarijey ga di kaŋ Ali ibn Abi Talib wo cafari no. Ngey wo aqida ra i ga di kaŋ Ali wo cafari no. Ali ibn Abi Talib mo, iri ga bay nga no ka ci iri wane al'umma khalifey ra boro fa, wala? Kaŋ Annabi ne i ma danda nd'a. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Araŋ m'ay sunna gana da khalifey sunna. To, Ali go i ra. Borey kaŋ Annabi ne i ma danda nd'a, zama Irkoy na Annabi bayrandi kaŋ ngey wo ga baafunay no, cimo boŋ, kaŋ boŋ Annabi baafunay. Da bora ka ga ne cafari no, Annabi sunna na hananandi, bora ne cafari no, i ga ne bora sunnance no? Yaadin no, wa minhum man yara isqata haddi ar-rajmi ani zani, iz laysa fil Qur'ani al-azim dhikru. A go kawaarijey ra boro kaŋ ga di kaŋ i ne da bora hiiji banda a zina, da i duw'a shartey kubay kaŋ ga cabe i ma ciiti bora se, i m'a catu kala a ma bu din. Khawaarijey ne ngey mana yadda nd'a. A go i ra boro yaŋ kaŋ ga ne ngey mana yadda nd'a. Zama ngey si ga di hantumante Alkur'aana ra sabbay se. I ne ngey mana yadda nd'a. A ka gar annabi sunna ga cabe, a go Alkur'aana aaya yaŋ kaŋ yaŋ goro Alkur'aana ra, kaŋ i go ga goy d'ey, i na cawey kaa Alkur'aana ra goyo go no. Mate kaŋ Alkur'aana aaya yaŋ go no kaŋ i na goyey kaa, amma cawey go Alkur'aana ra. Boro ga aayey caw ni ga du sufuray, amma goyo si no. Yaadin no aaya yaŋ mo go no kaŋ i na cawey kaa Alkur'aana ra, goyo mo si no. Aaya yaŋ mo go Alkur'aana ra, goyo mo go no. Yaadin ga faham taaci no Alkur'aana aayey. A go aayey ra kaŋ goro Alkur'aana ra, amma sohõ cawo si Alkur'aana ra, amma goyo go no, a go i ra rajam wane aaya. Kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga ne, "Ash-shaykhu wash-shaykhatu iza zanaya farjumuhuma albatta." Alboro nda wayboro kaŋ yaŋ hiiji banda i zina, araŋ ma n'i catu kala i ma bu. Aaya goro Alkur'aana ra, goyo mo borey go ga a te. To, a binde, kokor banda i na cawo kaa Alkur'aana ra, amma goyo go no. Haŋ kaŋ Irkoy ba no a ga te. Sannan mate kaŋ day aaya yaŋ go Alkur'aana ra, boro g'i caw, boro ga du sufuray, amma goyo si no. Ka iddatil mutawaffa anha zawjuha mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sannan mate kaŋ aaya go Alkur'aana ra kaŋ ga cabe alsilaamataray sintina, waati kaŋ alboro bu ga di ka nga wande naŋ, to, a seewayaŋo ga te no jiiri 1. Jiiri 1 no a ga seewa, i ga kaa a se ŋwaari kaŋ a ga goro nd'a kala jiiri 1. To, amma kokor banda, aaya kaa kaŋ ne, "Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." I ma dugunji nda ngey boŋ handu 4 nda jirbi 10. I kulu go Alkur'aana ra. Wane ma ne jiiri 1, wane ma ne handu 4 nda jirbi 10. Amma jiiri fa wana nga no jin, handu 4 nda jirbi 10 wana no kokor. Yaadin ga nga no na wo-din tuusu. Amma a go cawo ra, boro ga a caw, amma goyo si no. Yaadin no aaya yaŋ i goro Alkur'aana ra, goyo mo goro, i na aayey kaa Alkur'aana ra, goyo mo si no. Sannan mate kaŋ Aisha ga filla hadiisa kaŋ Imam Muslim ga kaa taray, kaŋ a ne a go hayey ra kaŋ i zumandi Annabi ga sallallahu alayhi wa sallam, asharu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Kaŋ waati kaŋ zanka kayna hay, a jiiri 2 jina ra kaŋ i ga a naanandi, kaŋ da jiiri 2 kubay nga no a ga fun wa. Jiiri 2 din ra da wayboro fo na naanandi sorro 10, to kulu kociya te waybora se sanda ize. Waybora ga harram a se, waybora ize ga harram a se, boro kaŋ waybora naanandi mo ga harram a se a ma hiiji. Naanandiyaŋ 10 no sintina. Fa nusikhna bi khamsi rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Amma kokor banda i n'i tuusu, i na te naanandiyaŋ gu. Hino da waybora na zanka naanandi, naanandiyaŋ gu a jiiri 2 jina ra, to kulu kociya din, waybora din te a se ɲa. Sanda yaadin ga waybora ga te a se sanda dumi. Waybora ga harram a se, waybora izey ga harram a se, boro kaŋ waybora naanandi ga harram a se a ma hiiji. Iri di da aaya yaŋ go Alkur'aana ra mo kaŋ cawey go no, goyey mo go no, mate kaŋ aayey kulu go. Ni di, yaadin no sunna ga cabe. To, amma ngey wo, ngey si yadda nd'a, zama ngey si ga di hantumanta, yaadin ga ngey si yadda nd'a. I si ga guna tabbatandiyaŋey kaŋ sahaabey te a se. Da mate kaŋ bayraykooney na bangandi nd'a tirey ra, i wangu ka yadda nda wo-din. Da boro ne boro si yadda nda sahaabey fonda, to kulu boro daray. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Boro kaŋ na diya fo caraw hari banda kaŋ kand'a bangay a se, a koy ka fondo fo gana kaŋ manti cimandikoy fonda. Ni di, sahaabey ngey ga ci cimandikoy boŋo. Zama Annabi ne ngey no ga bisa al'umma kulu. Yaadin ga da ni na fondo fo sambu kaŋ manti i fonda, i fonda ne mo. Ni na i fonda taŋ ka ni boŋ fondo fo sambu waani, to ngey ga bora yilli ka sanay da wo kaŋ ga a yilli ka sanay, ngey ma daŋ jahannama ra, jahannama a meeriyey do. Iri di, khawarijey ne ngey si yadda nda wo-din. Wa jawaza as-sagair wal kabair ala al-anbiya. Ngey wo ga di kaŋ mate kaŋ sunna ga cabe kaŋ annabi ɲammay masumun yaŋ no. Annabi ɲammay Irkoy si i taŋ i ma koy ga zunubi beeri te. Irkoy si i taŋ i ma zunubi te. Amma haŋ kaŋ ra Irkoy mana i no bayray, sa fooyaŋ bora ga hay fo te kaŋ Irkoy ma cabe a se kaŋ manti yaadin no a hima ga te. Wo-din se i ga ne, al-anbiya'i la yuqalu fihim akhta'u Wa innama yuqalu fihim khalafu as-sawaba, wala khalafu al-awla. Sanda annabi ɲammey, boro si ne i hatta, ni si ne i na zunubi te. Amma ni ga ne, hay fooyaŋ ra kaŋ annabi g'i te kokor banda, Irkoy m'a hoyray. Ni si ne kala wo kaŋ ga bisa no annabi mana te. Sanda hari hinka no. Wane ne, wane ne, amma wane bisa wane. To, kulu annabi ma te wo kaŋ afa bisa, hino Irkoy ma cabe a se kaŋ doŋ manci wo-din no a ga hima ga te. Amma i ma ne, Irkoy ma ne annabi ɲamma se wane harram no, wala ma si wane te, da a ma koy ka te, wo-din wo manci cimi no. Sunnancey si yadda nda i ma ne annabi ɲamma ga a te. Zama Irkoy g'i batu, Irkoy n'i batu no. Innahum ma'sumun, boro yaŋ no kaŋ i n'i batu. Yaadin ga da boro ka ga ne manci yaadin no, yaadin ga boro du sunna fay. Da hari boobo kaŋ go khawarijey wane aqiida ra, kaŋ ga cabe kaŋ manci sunnance yaŋ no, wo yaŋ iri kond'ey day no ga te da deedandi, ga cabe kaŋ manci sunnance yaŋ no. Yaadin ga da boro koy Umman, ni ne no-din khawarijey no ga ba. Yaadin ga annabi mo mana ne kala jama no cimo boŋ ni ma gana. To, ni di ni daray. Zama annabi si boona mo ga jama, a si boona kala alsilaamataray ra jama. Alsilaamataray ra jama ka ci boro ma go daliili boŋ. Alqur'an wal hadis. Imma boro hinne no, wala araŋ boro kayna yaŋ no, wala araŋ jama no. Da jama du daliili, ngey ka ci jama kaŋ ga annabi go. Da boro kayna yaŋ no du daliili, ngey ka ci jama kaŋ ga annabi go, sallallahu alayhi wa sallam. Yaadin no, wa in kana fi Turkiya aw Suriya, fal jama'atu as-sufiyya. Da ni guna Turkiya laabu nda Suriya laabu, boro boobo no-din ngey ka ci suufancey. Suufancey no ga ba no-din. Suufancey binde manci sunnance yaŋ no. As-sufiyya laha turukun kasira, kat-tijaniyya wal-qadiriyya wan-naqshbandiyya wash-shadhiliyya, wa sunnatu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wahidatun la tatajazza. Suufancey ni di, fondo boobo no i se. Kadiriyey go a ra, Tijjaniyey go a ra, nga nda Kadiriyey manci goy fo. Shadiliyey go a ra, nga nda wo kaŋ yaŋ cindi manci goy fo. Naqshbandiyey go i ra, nga nda wo kaŋ yaŋ cindi manci goy fo. Yaadin ga annabi sunna mo afo day no. A si hin ga te i ma ne ihinka i kulu sunna yaŋ no. A si hin ga te i ma ne ihinza i kulu sunna yaŋ no. Yaadin ga suufancey, wo-din ga cabe kaŋ manci sunnance yaŋ no. Yaadin no, as-sufiyya tadda'i ru'yata Allahi ta'ala fi dunya. Suufancey ga ne ngey go ga di Irkoy anduɲɲa ra. Suufance a ga hin ga ne ni se, nga go ga di Irkoy, da ni ka mo, nga ga ni cabe Irkoy. Manci i kulu, afooyaŋ i ra. Wo-din ga cabe kaŋ manci sunnance yaŋ no. Afooyaŋ ga ne jirbi 40 ngey ga ni cabe Irkoy. Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam a ne, inna ahadakum lan yara rabbahu hatta yamut. Araŋ fo-fo, hala abada a si di nga koyo kala day da a bu. Buuyaŋ banda da boro ga hagu boro ma di Irkoy, boro ga di Irkoy. Da ni si hagu nda ni si di a. Amma anduɲɲa ra wo a si hin ga te bora ma di Irkoy, i ma ne Irkoy ne. Tirey kaŋ yaŋ bisa yaŋ ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, la yarani hayyun illa mata, wala yabisun illa tadahdaha. Sanda baafun kulu si di nga kala day a ma bu. Baafun kay si di nga a ma kwaari. Yaadin no hari kogo kulu mo se no nga si bangay kala day a ma ceeri ga tutubu. Sanda mate kaŋ Irkoy ne, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Waati kaŋ Irkoy bangay tondo se Musa jine. Ni di, manci Musa no di Irkoy hay fo ba, tondo se no Irkoy bangay. Bayray koyey ga ne kambayze jare deedandi. Tondo wo tutubu, kaŋ ga ci koga. Annabi Musa wo kaŋ mana di a, nga wo kasam bumbo no. Manci a ma di a bo. To, yaadin no Irkoy na ci tira jinay ra. Yaadin no, hadiisey kulu kaŋ ga ne, waato kaŋ annabi koy ga jingaro ta, a di Irkoy. I kulu marganta mawdu'un yaŋ no, da'ifun yaŋ no, i si yasahha. Hadiisa kaŋ ga yasahha ka ci Abu Zarri wane hadiisa, waati kaŋ annabi funu a beene ka koy ga jingaro ta ka ka. Borey go ga sanno te, Abu Zarri ne annabi se, hal ra'ayta rabbaka? Qala nurun anna arahu. A ne a se, yalla ni di ni koyo kaŋ ni koy ga jingaro ta? A ne, Irkoy wo annuur no, mate no nga ga te ga di a? Filli fo ra a mana ne kala ra'aytu nuran, ay wo annuur no ay di. Yaadin ga annabi bumbo mana di Irkoy, kaŋ a koy ga jingaro ta, amma a maa Irkoy sanno. Iri ma faham wo-din se. Yaadin ga, ngey wo ga ne, ngey go ga di Irkoy. Ni di kaŋ Musa annabi ɲamma no, Musa diyaw no. Musa Irkoy no fondo kaŋ a ga maa ba Irkoy sanno, a si ga di Irkoy day no. Kala a to nangu kaŋ a ne Irkoy se, Rabbi arini anzur ilayk. Irkoy, ay cabe ay ma ni guna, ay ma di nin mo dumo. Qala lan tarani. A ne hala abada ni si di ay. Musa annabi ɲamma no, diyaw no, a ga maa ba Irkoy sanno, zama se Irkoy na maanandi se. Irkoy ne a si hin ga di nga. Nga no, nin kaŋ bay kulu si bay wo kaŋ boŋ ni go ga baafunay. Hambal mo ga day no boro ga di ni wo boro hanno no. Hambal boro kulu si bay wo kaŋ boŋ ni go ga gum. Boro kulu si bay meeri kaŋ ni go ga mollo ga te, borey si ga bay. Ni ma ka ga fittaw ka ne ni go ga di Irkoy, kaŋ mo ni go baafunay ra, ni ma Irkoy sanno taarandi, ni ma Irkoy diya sanno taarandi, ni ma cabe ni bisa mo Annabi Musa. Ni di wane sunna kisa ci. Yaadin no, as-sufiyya tadda'i ru'yata ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam fi dunya yaqzatan la manaman. Suufancey ga ci kaŋ ngey go ga di Irkoy diya nduɲɲa ra, mo ga mo manci jirbi ga. Mo ga manci jirbi ga. Ngey go ga di Irkoy diya. Ngey go ga di a Nizer, ngey go ga di a Maroc, ngey go ga di a Sénégal. Annabi baafuna ra, Annabi mana ka noodin yaŋ. A buuyaŋo banda kaŋ i n'a fiji Madina, a go saaray ra. Nga no bora ga ka ga taari ka ne nga go ga di Annabi Nizer, wala nga go ga di a Maroc, wala nga go ga di a Sénégal. Alkur'aana ra a cabe kaŋ Annabi ga bu. Alkur'aana cabe kaŋ Annabi ga bu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Annabi se, nin wo ni ga bu, bora kulu mo ga bu. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Wo-din banda araŋ wo kayando hane, araŋ Koyo do no araŋ ga care yanje nda araŋ wane alhakkey. Yaadin ga Irkoy cabe kaŋ Annabi ga bu, wala manci yaadin? Annabi bu mo hakikatan Madina, i n'a fiji Aisha wane fuwo ra. Abubakar no n'a tabbatandi. Waato kaŋ Annabi bu, Annabi laabaaro to borey do, Umar ne, boro kulu kaŋ ne Annabi bu, nga ga ban da bora. Kaŋ Abubakar ka, Abubakar ne, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Boro kaŋ Muhammad no a go ga gana, to, bora fulanzam, zama Muhammad ya ban ka bu. Yaadin ga ganayaŋ ban. Amma boro kaŋ ga bay Irkoy no nga go ga gana, to, a ma bay kaŋ Irkoy wo go baafunay ra, a ganayaŋo mana ban, sohõ kay bora ma continuer ganayaŋ. Bora ma si ne Annabi bu se nga ma kay, zama za hano Irkoy no bora go ga gana. Yaadin ga Annabi bu. Annabi cabe mo kaŋ nga al'umma ra boro kaŋ sallama nga ga, sallamo malaayika yaŋ no ga a sambu ka ka ci nga se. Yaadin ga da a go borey ra, a ga maara day nga boŋ se no, a mana to i ma kand'a ka ci a se. Iri ma faham wo-din se. Irkoy diya ne sallallahu alayhi wa sallam, inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardi yuballighuni an ummati assalam. Irkoy gonda malaayika yaŋ kaŋ yaŋ go ga windi laabo boŋ, kaŋ yaŋ ga al'umma ra boro kaŋ sallama nga ga, i ga sallamo sambu i ma kand'a ka ci nga se nga wane saara ra. Yaadin ga da a go borey ra, bumbo no ga maara nga boŋ se, manci i ga kand'a ka ci a se no. Annabi bumbo ci da nga boŋ kaŋ nga goro nga saara ra, kala kayando hane, nga ma te boro jina kaŋ nga saara ga kottu nga ma fatta. Da a si saara ra, saara kottu a ma fatta. Annabi ne, ana sayyidu waladi Adam la fakhar, wa ana awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr. Nga no ka ci annabi adamayze bonkoono, manci nga go ga fooma mo no. Nga ka ci boro jina kaŋ a saara ga kottu a ma fatta. Koyne bora bumbo kaŋ go ga ne Annabi go nga do Nizer, wala a go nga do Sénégal, wala a go nga do Maroc. Da bora koy Makka, a ga sallama Annabi saara ga. Da a si saara ra, ifo se boro ga sallama a ga? Kay day ni kwaara nangu kaŋ ni go ga di a ma sallama a ga, ma wasa nda wo-din. Zama da ni koy saara do ni sallama a ga, yaadin ga ni cabe kaŋ a go saara ra me. Amma hadiisi mawdu fo go no kaŋ ne, annabi ɲamma kulu, a si bisa nga saara ra jirbi 50. Hadiisi no kaŋ i n'a haw Annabi ga, Annabi saabay. Manci Annabi sanni no. Bayray koy guna i gana, i n'a haw no Annabi ga. Yaadin ga, hari no kaŋ boro si hujja nd'a. Hay kulu kaŋ ni bay kaŋ i na taari no Annabi ga, i n'a haw no Annabi ga, ni ma ka ka ci borey se bumbo no ga harram, kala day da ni ga ba ni ma bangandi borey se kaŋ taari no. Da ni na ci borey se ka dangay wo, sanda nin no na taaro te. Sanda bora no na taaro te. Yaadin ga, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ga hanan ka fun wo-din ga. To, amma hindir ra, Annabi ne, boro ga hin ka hindir ka di nga. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna shaytana la yatamassalu bi. Boro kaŋ di nga Annabi jirbi ra, nga no bora di. Zama Saytaani, a si hin ka bare ka te nga wane assuura. Amma mate no ni ga te ka bay kaŋ Annabi no ni di, kala a ma gar ni ga Annabi bay. Sohõ, iri nda araŋ, wala boro kulu kaŋ ga ne nga go ga di Annabi, man no a ga Annabi bay? Sanka da a di a hindir ra a ma bay Annabi no, man no a ga a bay? Nga assuura no a ne, Saytaani si hin ka bare ka te. Amma Saytaani ga hin ka bare ka te assuura fo ka ne nga ga ci Annabi me. Yaadin ga kala a ma gar ni ga Annabi bay. Ni ma di a mo yaadin no, mato kaŋ Annabi go, yaadin no ni di a hindiro ra, to kulu manti Saytaani no. Amma da manti yaadin no, to kulu Saytaani ga hin ka te. To, hindir ra no. Hadiisi fa ga ne, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqza. Boro kaŋ di nga annabi nga jirbo ra, bora ga haw ka di nga mo hay ra, kayando hane bora ga di nga mo dumo. To, yaadin ga hindiri ra boro ga hin ka di annabi, amma ni si bay hala annabi no wala manti annabi no, da ni si annabi bay. Yaadin ga iri ma te wo-din se lakkal. Sanku fa binde mo hayyaŋ ga, kaŋ Saytaani ga bare ka te boro a ma ka ka ne nga ci Irkoy. Saytaani ga hin ka bare ka te boro a ma ka ka ne nga ci annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ni si annabi bay, sanku ni ma bay hala nga no wala manti nga no, ni si a bay. Sohõ afooyaŋ boro bi bumbo no a ga ka a ma ne nga ci annabi. Da ni guna tira din kaŋ se i ga ne Bughyatul Muslimin. Bughyatu kulli muslim go no, Bughyatul Muslimin go no. A ra nangu kaŋ a ga salaŋ bayray kooney din boŋ. Kala a ne boro fo kaŋ sinda baani, kala borey kaŋ yaŋ go ga haggoy nd'a, i dira kayna a jarga, kala boro fo bangay a se, bora ne nga ci Irkoy. A ne ni ga taari. A ne to nga no Irkoy din, a ne ni ga taari. A ne to nga no Saytaani, a ne aha. Wiiza bora ga hin ka ka ni do a ma ne nga ci Irkoy. Da ni ga ba bayray hinne ni ma sambu kaŋ Irkoy no. A ma ni yaamar da haŋ kaŋ a ga ba, ni ma koy gana, wiiza ni daray, ni ma ne way Irkoy no go ga ni yaamar. Wiiza bora ga hin ka ka ni do a ma ne nga ci Irkoy diya. Ni si Irkoy diya bay bumbo sanku fa, ni ma bay manti nga no wala nga no. Ni wo, da ni ga ba bayray, ni ma soobay ka ci borey se kaŋ Irkoy diya no ni go ga di, Irkoy diya no go ga ni yaamar. Nga mo ma ni yaamar da hay kulu kaŋ a ga ba. Zama Saytaani waati kulu, fondo kulu no a ga sambu nga ma borey darandi. A ma ni yaamar da haŋ kaŋ a ga ba, ni go ga goy, ni ma daray, ni ma borey darandi, ni ma ne mo way annabi no ni go ga di. Annabi bu banda no ni go ga di annabi, nga no go ga ni yaamar nd'a. Boro fo mo ma ne ngey ma yadda. Boro ma si yankar, zama da boro guna, a si lakkal di, a si lakkal di, cimandiyaŋ hinne no ga naŋ boro ma yadda nd'a. Iri di, iri ma te lakkal wo-din se. Kaŋ Saytaani, mate kaŋ day adamayze ga hin ka ka ni do, a ma ne nga ci Irkoy. Adamayze ga hin ka ka ni do, a ma ne nga ci Irkoy diya. Adamayze ga hin ka te, yaadin no Saytaani mo ga hin ka te. Amma Saytaani si hin ka bare ka te annabi a suura. Amma ifo ka ci muskila, iri si annabi bay. Sanku da a bare i ma bay annabi, yaadin no annabi go, wala manti yaadin no annabi go. Mate kaŋ Abdul Qadir, a ne nga go ibaada ra. Nga go ibaada ra, kala nga di sanda hay fo kaŋ ga hima sanda Irkoy alharsho. Nga go ibaada ra. Kala nga di annuura alhaali go alharsho alhaalo din boŋ. Nga go nga ibaada ra. Kala nga di hay fo nga koy beene alharsho alhaalo din boŋ, i ga ye ganda. I ga koy beene, i ga ye ganda. Kulu hayey din hima nga se sanda malaykey no. Alharsho alhaalo hima nga se sanda Irkoy alharsho kaŋ boŋ Irkoy go. Annuura mo hima nga se sanda Irkoy. Nga go ibaada ra nduɲɲa ra bo. Kala nga ma annuura alhaalo din ne nga se, ya Abdul Qadir, ana rabbuk. Qad ahlaltu laka ma harramtu ala ghayrik. Ne no Abdul Qadir, ay ga ci ni Koyo. Hakiika, wo kaŋ ay harramandi borey se, nin wo ay n'a halalandi ni se. Abdul Qadir ne a se, anta Allahu alladhi la ilaha illa hu, yalla ni ga ci Irkoy kaŋ koy si hin ka i gana ni cimi kala day nga? A mana hin a ma ne nga ga ci Irkoy, amma a ne nga no ga ci ni Koyo, ay ga ci ni Koyo, ana rabbuka. Kulu Abdul Qadir ne a se, ikhsa ya aduwallah, he nin Irkoy ibaro, karja ka gana noodin. Kala wiiza Saytaan. A ne, Abdul Qadir, hakiika ni hallasi no ka wa da ay. Ni bayra sabbay se, da ni fahama sabbay se. Amma wane wo a ga to boro 75 yaŋ kaŋ ga darandi nd'a, i kulu go ga ne Irkoy no ngey go ga ci. Wo boŋ kala boro ma te lakkal, ni mo kaŋ se i ga deede, ni ma yadda, ni mo kaŋ ni ma te lakkal. Si hin ka te annabi buuyaŋo banda, bora ma ka ka ne nga go ga di annabi nga kwaara, annabi go ga nga yaamar da haŋ kaŋ ga fo caro da wo kaŋ annabi kande borey se. Annabi kande alsilaamataray, annabi toonandi, manti a mana toonandi no? Wo kaŋ annabi toonandi yaŋ ra, annabi ne, boro ma mooru bid'a. Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Addu alayha bin nawajiz. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fi an-nar. Annabi cabe kaŋ bid'a kulu darayyaŋ no, darayyaŋ kulu mo nuuna a konda koyo, wala? Annabi ne mo, boro kulu kaŋ na goy goy kaŋ manti ngey no na bora yaamar nd'a, bora i ga a yeeti a ga, i si ba a goyo, bora sinda sufura. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Annabi ye ka cabe ngey miso ra boro kaŋ na hay fo sintin nga boŋ se. Imma ni tonton addiina ga no, wala ni zabu a ga no, wala barmay yaŋ no ni daŋ a ra ni boŋ se, wala kanji yaŋ no ni koy ka te a ra ni boŋ se. To, kulu i ga a yeeti ni ga, taabi kulu kaŋ bora te a ra, a sinda sufuray. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Kulu annabi ma bu wo-din boŋ. A ne nga toonandi, i n'a toonandi. Kulu annabi ma ye ka koma da baayi ka ye ka ka. Ka ye ka ka. Boro fo, a ma nga boŋ bangandi boro fo se. Ka ne a se, to, nga ka ci annabi, to, ba kaŋ ga ne i ma si bid'a te din, ni wo ni ma te ya, ni ma te ya, ni ma te ya, ma ne borey se ay no na ni yaamar nd'a. A ga laakal day. To, yaadin ga bora ma ka ka ne nga go ga di annabi, iri wo ga bay bora ŋwa kungu day no. Yaadin ga bora ma koy da nga wo-din, bora manti sunnancey. To, suufancey ga ne ngey go ga di Irkoy anduɲɲa ra, ngey go ga di mo annabi mo dumo a buuyaŋ banda, kaŋ manci jirbi ra. Yaadin no, as-sufiyya tadda'i ilma al-ghayb. Suufancey ga ne ngey ga gaybu bay. Irkoy mo cabe kaŋ boro kulu si gaybu bay, beene iyya nda laabu iyya ra, kala day Irkoy subhanahu wa ta'ala. Qul la ya'lamu man fi samawati wa man fil ardi al-ghayba illa Allah. Ne hay kulu kaŋ go beene iyya ra, da hay kulu kaŋ go laabey ra, ba afo no si no, kaŋ ga tuguray bay, kaŋ ga gaybu bay, kala day Irkoy subhanahu wa ta'ala. To, Irkoy mo kaŋ ga a bay, Irkoy ne nga si boro kulu bayrandi nd'a, kala day boro kaŋ ga nga yadda ka tun diyaw. Diyaw hinne no nga ga bayrandi nd'a. To, suufancey manti diyaw yaŋ no ngey ga bay. Irkoy mo ne, nga no hinne no ga gaybu bay. Nga kaŋ ga a bay mo, nga si boro kulu bayrandi nd'a kala day diyaw. Annabi ga ci diyawey kokora, annabiyammey kokora, wala manti yaadin? Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, alimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, alimul ghaybi, Irkoy no ga tuguray haray bay. Tuguray haro kaŋ Irkoy ga bay din, fala yuzhiru ala ghaybihi ahadan, boro kulu no Irkoy si zonkomandi nga tuguray haro din kaŋ a ga bay ga, illa man irtada min rasulin, kala day boro kaŋ ga a yadda ka tun diyaw. Diyaw hinne. Diyawo manti nga no ga bay nga boŋ se, Irkoy no ga a bayrandi afooyaŋ. Kaŋ ga naŋ a m'i ci borey se, i ma ka ga te cimi, borey ma du ga cimandi nd'a. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Diyawo din mo, Irkoy ga daŋ no a jina nda a banda malaayika yaŋ kaŋ yaŋ ga a batu ka waadu Saytaan. To, i manti diyaw yaŋ, Irkoy ne nga si boro kulu bayrandi nd'a kala diyaw, i manti diyaw yaŋ, i ne mo ngey ga gaybu bay. Yaadin ga i go ga Irkoy taarandi, i go ga Irkoy diya taarandi. Yaadin ga manti sunnance yaŋ no. Iri di, Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, la ya'lamu al-ghayba illa Allah. Boro kulu si gaybu bay kala day Irkoy. Irkoy mo kaŋ ga a bay ne diyaw hinne nga ga bayrandi nd'a. Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri fahamandi. Suufancey, i wane aqida, hasarawey kaŋ go a ra, da iri ne iri ma kabu-kabu, iri si to a me sooda. A ga ba gumo kayna fo no iri ci wo deedandiyaŋ ra, kaŋ ga cabe kaŋ manti sunnance yaŋ no. Yaadin ga, da boro koy Turkiya laabu, wala Suriya laabu, ni ne way, za day kaŋ suufancey no ga ba noodin, yaadin ga nga ci sunna, ngey no ni ga gana. Ni di manti cimi no. Manti cimi no, zama manti mo ga jama ga no annabi go, a ga boori no alsilaamataray ra jama. Wa in kana fi Pakistan, fal jama'atu jama'atu tablig. Da Pakistan laabo ra no, tabligiizey ga ci jama, boro boobo no. Da ni ne ni g'i gana zama se ngey no ga ba Pakistan, ni di ni daray. Ni daray. Tabligiizey. At-tabligiyya fiha mukhalafatun kasira. Tabligitaray gonda hari yaŋ kaŋ ga fo caraw da sunna kaŋ yaŋ ga ba. Da i n'i naŋ, i ga ne sunnance yaŋ no. Da i mana i naŋ, hari banda mo kaŋ i ma, yaadin ga i ga fatta sunnancey ra. Zama da i ne ni wo sunnance no, nga ka ci ba ni go ga hari te kaŋ bid'a no, ni mana bay no kaŋ bid'a no. Waati kaŋ ni bay kaŋ bid'a no, ni ga a naŋ no gaba day. Amma da ni bay i ne hari filaana bid'a no, ni sinda daliili kulu a boŋ mo, ni ne ni si a naŋ, yaadin ga ni te bid'ance day no, amma i ga ni ka sunnancey ra day no. Tabligiizey, a go i wane hattiyaŋey ra, a go i wane fo-cara ra kaŋ i ga fo-caraw nda sunna, annahum la yuhibbuna at-ta'ammuqa fil ilm, kaŋ i si ba ngey ma guusu bayray ra. I ga di kaŋ manti bayray ka ci muraado, goy ka ci muraado. Sanda yaadin ga ngey wo, goyo no i ga daŋ jine, i ma bayra kaŋ banda. Wal haqqu la yu'rafu illa bil ilm. Ni di cimo, i si a bay da hay kulu kala day da bayray. Da ni ga bay no, ni ga bay hala ni go fonda boŋ wala ni si fonda boŋ. Da ni sinda bayray wo, ni ga hari yaŋ te ka miila addiini no, wiiza darayyaŋ boŋ ni go. Wa minha, a go i fo-carawey ra kaŋ i ga fo-caraw nda sunna, taqyiduhum al-khuruja bi salasati ayyamin aw arba'ati ayyamin aw 40 yawman, aw 6 ashhur, aw 4 ashhur. A go i sunna fo carawey ra kaŋ alsilaamataray cabe borey ma fatta koy daawa, borey ma fatta koy ka borey ce ka daŋ alsilaamataray. Amma ngey wo i ga jeeri no boro se, i gonda ngey jirbey no kaŋ boŋ boro ga fatta. Alsilaamataray mo ga ne day no ni ma fatta, ni hina deedandi, ni gaabo deedandi, jirbi marje kaŋ a na ni gaayi. Kaŋ manci i ga jeeri no ni se ka ne ni ma fatta ya-cine boŋ wala ya-cine boŋ wala ya-cine boŋ, ni ma suuban i ra. I ma ne ni ma fatta jirbi 3 boŋ, wala jirbi 4 boŋ, wala bine jirbi 40, wala bine handi 4, wala bine handi 6, wala haŋ kaŋ ga hima nd'a, kaŋ ngey no n'i jeeri ngey boŋ se. Wo-din si annabi sunna ra. Ni di no-din i fo caro da annabi sunna, sallallahu alayhi wa sallam. Wa minha mulazamatuhum almasjida wajtinabuhum ahlihim ayyaman bila itikafin wala safar. A go a ra nangu kaŋ i ga fo caro da sunna kaŋ bora ma ka ka goro jingaray ra, ka duumi jingaray ra jirbi yaŋ, a ma nga fuwo naŋ, a gonda fu kwaara ra, a ma nga fuwo naŋ ka kani jingara ra, kaŋ manci itikaafu, manci mo naarimay no, ni ma ne naarimay no ni koy, ni sinda fu koy, ni ga zumbu jingara ga, kala day ni gonda fu, ni gonda windi kwaara ra, ni ma ni kwaara naŋ ka di ka ni jama naŋ ka kani jingara ra, kaŋ manci itikaafu, manci naarimay, wo-din sunna saabay. Da ni na tirey kaŋ bayraykoy wallafi boŋ, da ni na tirey din guna, ni ga di hay fo boobo kaŋ yaŋ shirka bumbo ga ka i ra. Amma iri ne haray wane, iri mana di wo-din yaŋ i ga, nga se iri ga wasa nda wo kaŋ iri di i ga, kaŋ ga fo caro nda sunna. Da i n'i naŋ kay to, da i mana i naŋ mo, to, kulu yaadin ga i jama nda i darayyaŋ go a ra. Wo-din si cabe i ma ne gomni si a ra. Zama ni ga di i ga kookari, i ga kookari, i ga ngey boŋ taabandi. Koyne, wane yaŋ kaŋ go i ra, manci ni ne cafar yaŋ no. Manci i ne i cafar no. Yaadin ga, Irkoy kutu day no i go ga te. Yaadin ga, ba kaŋ annabi ne, jama 72 din, i kulu ga koy nuune, wo-din si cabe i ma ne bora ga duumi nuuna ra. Wo-din si cabe i ma ne bora ga duumi nuuna ra. Amma nuuna ba day heure folloŋ no i na boro daŋ a ra. I ne day, a ma te nin no ma kaani ka bisa nduɲɲa bora kulu. I ka ka ni sufu nuuna ra ka ka, da i na ni hã ni bay ka ma kaani, ni ga ne ni te yaŋ ni mana bay ka ma kaani. Yaadin ga iri ga ma boro fooyaŋ ga faasa ka ne way, kaŋ annabi ne fondey din ga fun nuune, a mana ne bora ga duumi me. Boro gaara no fun nuuna ra, ba day sufuyaŋ fo. To, annabi ne sanda haŋ kaŋ bora tonton nga addiina ra, kaŋ manci nga doona fun, sanda Irkoy ga bora daŋ nuuna sabbay ra. Irkoy ga bora daŋ nuuna sabbay ra. Afooyaŋ go bid'ey ra kaŋ ga boro cafarandi, kaŋ da bora furo nuuna si fatta. Amma wo kaŋ mana to nangu kaŋ a ga boro cafarandi, i ga a laasaabu day zunubi no, zunubi beeri day no kaŋ bora te. Yaadin ga i ga bora gurzugay a deedando, da lokaco to kaŋ i ma ka ga daŋ aljanna da a gonda cimandiyaŋ, zama a mana ni cafarandi, i ga a ka ga daŋ aljanna. Wa in kana fi Niger fal jama'atu at-Tijaniya. Ni di da Niger no Tijaniya no ga ba. Da bora go no-din kulu a ga miila hala nduɲɲa kulu Tijaniya no ga ba da. Wiiza nangu yaŋ da boro koy i si ba Tijaniya bay. Koyne mo ngey Tijaniya din da cara din. Da ni koy guna Niger wane tabar-tabaro kaŋ boŋ i go. Da ni koy Ghana, ni ga i gar tabar-tabar fo boŋ kaŋ Niger wane wo si wo-din boŋ. Da ni koy Mali, ni ga ngey mo gar tabar-tabar fo boŋ kaŋ manci wo-din. Da ni koy Senegal, ni ga i gar tabar-tabar fo boŋ kaŋ manci Niger wane. Ni di, i go day sanda ganji koyyaŋ. Koyne, ni ka gar sunna. Sunna wo nangu kulu kaŋ ni koy a follonka day no. Aaya follonkey kaŋ i ga caw ka waazu nda, hadiisi follonkey kaŋ ni di sunnancey go ga caw ka waazu nda. Nangu kulu kaŋ ni koy, manci Laarabu laabu, nangu kulu kaŋ ni koy, a follonka day no. Zama nga wo afo no. Afo no, a si te ihinka, a si te ihinza. A si hin ga te mo i ma ne jama hinka, wala jama hinza, wala jama taaci, kaŋ i goyey manci afo, i kulu sunnance yaŋ no. A si hin ga te. To, iri di, da boro ne sanda mo ga jama ga no annabi go, ni di borey wo manci sunnance yaŋ no, amma ni di laabey wo ra ngey no ga ba. To, da ni koy ni ne ngey no ga ba. Ngey ga ci jama boobo, ngey no go cimo boŋ, ni di ni daray no. Yaadin ga kaŋ annabi ne jama din, a ga boona alsilaamataray ra jama, a si boona mo diyaŋ ga jama. Wo-din se, laysa al-muradu bi dhalika, wa innama al-muradu bil jama'a huwa ma wafaqa al-haqqa walaw kunta wahdak. Wo kaŋ i ga boona nda jama nga ga ci wo kaŋ waafaku nda cimo, ba day ni hinne no. Ba day ni hinne no. Sanda mate kaŋ Abdullah ibn Mas'ud da Abdullah ibn al-Mubarak i ne, al-jama'atu ma wafaqa al-haqqa walaw kunta wahdak. Jama wo kaŋ i ci, kaŋ annabi ne nga no go cimo boŋ, nga day ga ci wo kaŋ waafaku nda cimo, ba ni hinne no, ba araŋ boro kayna yaŋ no, Ba araŋ jama no, da day araŋ go cimo boŋ, to kulu araŋ no ka ci jama kaŋ ga i go. Amma ni di Alkur'aana bumbo cabe kaŋ boro boobo si kand'a, jama boobo si kand'a. Borey kaŋ yaŋ ga kande yaŋ boro kayna yaŋ no. Alkur'aana na wo-din cabe. Irkoy Taala ne, wa ma aksaru nnaasi walaw harasta bi mu'minin. Borey baayaŋo manti cimandikoyaŋ, ba ni ba i ma cimandi. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aksara nnaasi la ya'lamun. Irkoy ye ga lama nga misa boŋ, amma borey baayaŋo si bay. Inil hukmu illa lillah. Amara an la ta'budu illa iyyah. Dhalika ad-dinul qayyim, walakinna aksara nnaasi la yashkurun. Irkoy Taala ne borey baayaŋo si Irkoy kuku. Nangu fo Irkoy Taala ne, wa qalilun min ibadiya shakur. Nga tamey ra, boro kaŋ ga Irkoy kuku, i ga kayna. Wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In yattabi'una illa zanna wa in hum illa yakhrusun. Da ni ne ni ma guna boro booba, laabo ra wo kaŋ i go ga te no ni ga te. To, kulu i ga ni darandi ka ni ka Irkoy fonda ga. Zama borey baayaŋo si gana hay kulu kala day ngey fundey miiley, ngey zicey no i go ga gana. I mana bara mo kala day i go ga taari no. Yaadin ga, borey kaŋ ga kande yaŋ boro kayna yaŋ no, da baayaŋ boro kayna yaŋ no. Sanku fa binde, waati kaŋ a ka gar batama ra, sanda i ma ne kwaara ra, ni ga hin ka gar borey kaŋ ga kande yaŋ boro kayna yaŋ no kwaara ra. Kanda mo, a ga te no da bora go ga dira Alkur'aana nda hadiisi boŋ. Sanda mate kaŋ Imam Shafi'i ne, idha ra'aytumu rrajula yamshi ala al-ma'i wa yatiru fil hawa'i, fala taghtarru bihi hatta tu'ridu amrahu ala al-kitabi was sunnah. Waati kaŋ araŋ di alboro, yamshi ala al-ma'i, a go ga dira hari boŋ, haro si ga a yoole, wa yatiru fil hawa'i, a go ga deesi hawo ra, a si ga kaŋ. To, araŋ ma si fafagu nda wo-din, araŋ ma ne wali no. Kala araŋ ma misa gaaru Alkur'aana nda hadiisi ga. Da a go Alkur'aana nda hadiisi banda, to, kulu a manti kala karaama no. Amma da a go nga bida fo boŋ, wala jinni fo no a se, a go ga deesi kotta ra, wala a go ga dira hari boŋ kotta ra, kulu wo-din ma si araŋ fafagu, araŋ ma ne wali no. Nga se no, walitaray, Irkoy gonda waliyaŋ, manti Irkoy na ci Alkur'aana ra. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Irkoy waliyey, i si hamburu, i si yalham. Kulu Irkoy Taala ne, alladhina amanu wa kanu yattaqun. A mana naŋ borey ma ci ngey boŋ se ka ne, alfaga filaana, ya wo no a te, a na fondo filaana kunkuni, nangu filaana, a na te ce daaro fo, ni di. I ma ne bora tun hala Misira ka koy Makka ce daaro fo. Annabi mana taŋ boro kulu ma ne nga boŋ ga laasaabu, filaana baaba, ay di a na dobu filaana te, a na taami ce yaŋ ka kar care ga, i te hansi nda tobay ka care ga haray, yaadin ga wali no. Ni di, a mana ne yaadin. Zama wo-din kotta ga te. Boro yaŋ jinni no i ga goy nd'a i ma du wo-din. Amma haŋ kaŋ ga a cabe ka ci, da a te kaŋ bora manti bid'ance, bora si shirku kulu boŋ, Irkoy ga hin ka bora no dobo. Imma bora gaabo do haray, wala binde bora fahama do haray, wala binde kambu fo day Irkoy ga bora no hay fo kaŋ a ga a daŋ borey jine walitaray ra. Koyne bora ga hin ka cimandi, a ga hamburu Irkoy, a go Irkoy waliyey ra, amma a si du karaama. Manti sharti no i ma ne kala bora ma du karaama. Amma ifo se no iri wo, iri gonda boŋ haway no haray? Zama Irkoy Taala ne, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyey kaŋ ga ci Irkoy waliyey, ngey ga ci borey kaŋ yaŋ cimandi nda hay kulu kaŋ i ne i ma cimandi nda, yaadin no i ga hamburu Irkoy. Cimandiko boro ga a bay mo ga. Boro kaŋ ga hamburu Irkoy ni ga a bay mo ga. Hambara ni wo ni go ga di day bora go gomni yaŋ te, amma bora go meeri yaŋ boŋ kaŋ ni wo ni si ga bay. Nga se, kissa boobo go no kaŋ yaŋ iri g'i te, bayray kooni yaŋ kaŋ borey n'i samba ka te waliyaŋ, kaŋ boro kulu ga ne waliyaŋ no. Amma kaŋ i buuyaŋ banda i koy k'i fisi, seytaani no i go ga gana direct. Seytaani se i ga ibaadey te, i ga hari yaŋ wi seytaani se, cafari yaŋ no kat'an, amma borey moy ga sanni baano nda mooku-mooku borey ma miila, hala boro hanno yaŋ no, wiiza cafartaray boŋ no i go kat'an. Nga se, bora kaŋ ga hamburu Irkoy wo ni si a bay. Nga se, da ni tun ka ne filaana wo wali no, ni ga taari, ifo cine daliilo? Da wahayi go no annabi waate, Irkoy ma ci annabi se kaŋ filaana wo nga baako no, nga wali no. Wo-din wahayi no ni cabe. Sanda mate kaŋ annabi waate, annabi cabe boro fooyaŋ kaŋ aljanna ize no, wala manti yaadin? Amma annabi banda ni si Irkoy hamburkomey bay ka ka borey kaŋ manti Irkoy hamburkom ra. Ni si cimandiko bay ka ka boro kaŋ manti cimandiko ra. Yaadin ga da ni ne wali no bora wo, taari day no, taari haawu day no sinda, ni ci haŋ kaŋ ni ga ba. Iri ma faham wo-din se. Da dobu no, kotti ga dobu te me. Da dobu no, boroyaŋ jinni no i se, jinney no ga dobey te, jinney no ga fondey kunkuni i se, jinney no ga kande i se laabaari, jinney no ga araŋ sanney sambu ga koy ci i se, i ma ci, i ma ne bora wali no. Wo-din ga hin ga te da kotti do haray, a ga hin ga te da jinni do haray. Yaadin ga za day kaŋ wo-din yaŋ kulu go no, ni si hin ga bay Irkoy wana ka ka wo kaŋ manci Irkoy wana ra. Nga se ni sinda fondo kulu kaŋ ga ceeri boro fo se da walitaray. Ni sinda fondo kulu kaŋ ga ceeri boro fo se da aljanna furuyaŋ, hari banda kaŋ manci wo kaŋ annabi ci no ni di bora ga. Sanda mate kaŋ annabi ga ne, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala aljanna." Boro kaŋ a sanni kokora te la ilaha illallah no, nga no a ci ga bu, a ga furo aljanna. Imma a ma jin ga furo nooni da a gonda zunubu sanda bida fo go a se kaŋ a mana to nangu kaŋ a ga a cafarandi, wala a gonda zunubu fo kaŋ mana to nangu kaŋ a ga a cafarandi. A ga hin ga furo nooni amma a ga kokoro aljanna wo kay ra. Za kaŋ a ne la ilaha illallah ga bu. Yaadin ga nin kaŋ mana ne la ilaha illallah ga bu, manci i ga ne ni ga furo nooni no i ma dumbu nda, hã'a, amma sanda garanti no si bora se kaŋ i ga seeda a se da wo-din. Zama annabi mana ne boro kulu kaŋ bu a mana ne la ilaha illallah a ga furo nooni, annabi mana ci yaadin may. Yaadin ga wo kaŋ se a seeda nga day ga ci boro kaŋ ne la ilaha illallah a te a sanni kokora. Nga wo hakikatan a ga furo aljanna, imma gaba day, wa imma a ma kambe nangu fo hala a ga to no-din, da a gonda zunubi fo waani. Amma boro kaŋ mana ne la ilaha illallah, annabi mana salaŋ ka ne bora ga furo nooni wala a ga furo aljanna. Yaadin ga boro si dumbu ka ne a si furo aljanna, boro si dumbu ka ne a ga furo. Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. To, kulu yaadin ga jamey din, wo kaŋ ga ci jama kaŋ annabi bumbo ne, ni di a ne, "Man kana ala misli allazi ana alayhi al-yawma wa ashabi." Boro kaŋ go wo kaŋ boŋ nga nda nga sahaabey go hunkuna kaŋ go ga salaŋ. Hunkuna kaŋ go ga salaŋ. Wa awla nnasi bi zalika jama'atu ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy diya sahaabey jama, ngey no ga hagu, i ma ne ngey no ga ci jama kaŋ ga hallasi ga bisa bora kulu. Ifo se? Zama ngey no annabi ne, nga nd'ey fonda, boro kaŋ baafunay a boŋ, bora no go jama ra kaŋ ga hallasi. Summa kullu man shakala sahabata qawlan wa fi'lan wa taraka. Wo-din banda boro kulu kaŋ hima sahaabey, bora sanno do haray, sanney kaŋ sahaabey ga salaŋ ka ne Irkoy gana yaŋ no, sanno din no bora ga salaŋ. Goyey kaŋ sahaabey ga goy ka ne Irkoy gana yaŋ no, goyo din no bora mo ga goy. Wo kaŋ sahaabey na naŋ i mana Irkoy gana nd'a, bora mo ga naŋ a si Irkoy gana nd'a. Boro kaŋ baafunay wane boŋ, bora mo go jama ra kaŋ yaŋ ga hallasi. Zama Irkoy subhanahu wa taala ne nangu fo, "Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, fa sayakfikahumullah wa huwa sami'ul alim." Irkoy subhanahu wa taala ne annabi se, nin da ni sahaabey, cimandiyaŋo kaŋ boŋ araŋ go, da day boro fooyaŋ ka, fa in amanu bi misli ma amantum bihi, da i cimandi nda mato kaŋ dumo araŋ cimandi, faqad ihtadaw, hakiika i kanda. Nangu kulu kaŋ bora fun, da day nin da sahaabey cimandiyaŋo dumo te, hakiika bora kanda. Amma wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Da day i na banda bare ka fun nin da sahaabey cimandiyaŋo wo ga, i ne a si te ngey se kala ngey ma kande ngey kambe wane fo waani, to, bora go fo caraw ra no. Fa sayakfikahumullah, moso ga di Irkoy ga ni wasa nd'ey, wa huwa sami'ul alim, Irkoy subhanahu wa ta'ala, nga ga ci maakwa, nga ga ci baykwa. Yaadin ga, ni ma gurjay ka danda nda sahaabey. Da ni di ni go sahaabey fonda boŋ kaŋ i baafunay sanda mate kaŋ Huzayfatu bunul Yamani, a ne, kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin fala ta'abbaduha, fa innal awwala lam yada' lil akhiri maqala. Ibaada kulu kaŋ Irkoy ganayaŋ kulu kaŋ sahaabey mana Irkoy gana nd'a, to, araŋ ma si Irkoy gana nd'a. Zama boro jinay kaŋ ga ci sahaabey, i mana hay kulu naŋ addiina ra kaŋ iri kokor banda borey no ga a bay, kaŋ ngey wo si a bay. Iri kokor banda borey wo kaŋ go boro ga day, wo kaŋ tabbati ga fun annabi nda nga sahaabey ga, da ni caw, ni ma goy ma borey yaamar nd'a. Wo-din no iri ga. Ni sinda fondo kulu kaŋ ga hay fo tonton ni boŋ ga, wala ni ma hay fo barmay annabi wana ra, da sahaabey wana ga ni boŋ ga, wala ni ma kande hay fo taari boŋ, ka ne way Irkoy no go ga ni yaamar nd'a, boro si di mo Irkoy anduɲɲa ra, ka ne way Irkoy diya no ni go ga di taari boŋ, ka ne Irkoy diya no go ga ni yaamar nd'a, ka ne ni ma borey daŋ a ra. Da ni na wo-din te, to, kulu ni furo fari waani ra. Zama kokor banda borey kulu boogu zaabayze yaŋ no. Nin kaŋ na ni boogu te, ni na boroyaŋ ce i ma ka boogo do, ni na ŋwaari te i se. To, waato kaŋ ŋwaaro lokaco to, boro kaŋ si boogo ra, nga wo ŋwaaro no a hamnay ga ka ga ŋwa. To, nin wo ni ma waani sanni, ni ma dangay, ma si ne i ma kande foy. Ma ŋwa day wo kaŋ ni di din. Ma si kande kawlu fo ni boŋ ga wane. Zama i mana hay kulu naŋ kaŋ kokor banda borey no ga daŋ addiina ra. Hay kulu. Bora ma fittaw, nin kaŋ boro kulu ga bay bora kaŋ banda ni go. Boro kulu ga bay laabu kaŋ boro banda ni go. I kulu ga a bay, day ni ma fittaw ka ne bora no ga ci boro taji. Bora kaŋ ne i ma fay da hay kulu kaŋ annabi nda sahaabey si bay. I ma fay da, i ma si Irkoy gana nd'a. Ni wo kaŋ haŋ kaŋ ni ba day no ni ga daŋ. Zama nangu kulu kaŋ Tijjaniya go laabey ra, da ni guna ni ga di goy yaŋ kaŋ bifo da ni na daŋ ni moy jine, kaŋ i na tonton ngey addiina ra. Bifo da ni jine, ni ga bay waato kaŋ a si no, bifo da ni na daŋ. Kulu da ni ne ni ga bora yankar wo-din boŋ kaŋ wo-ne wo annabi si a bay, sahaabey si a bay, bora ma fittaw ka ne nin no ga ci boro taji. Awo, bora no ga ci boro taji. Ni di wala? Zama boro laalo wo, waati kulu nga boro laalotara no a ga boro hanno catu nd'a. A mana bay ga di, boro laalo wo si bay ga di boro hanno hala boro hanno no. Nga no a ga ceeci nga ma hasara. Lokaco to no? To, iri di annabi sanno kaŋ i na annabi hã, i ne, may yaŋ ga ci jama kaŋ se i ga ne alfirkatu najiya, jama kaŋ ga hallasi jama 13 din ra? A ne, wo kaŋ te, wo kaŋ boŋ nga nda nga sahaabey go. Yaadin ga da ayi no ni ne ni ma fassara, fassara kaŋ boro jinay si a bay. Annabi hadiisey da ni ne ni m'i fassara nda fassara kaŋ boro jinay si a bay. Ni ma ne haya go alsilaamataray ra, amma annabi bumbo si a bay, annabi sahaabey si a bay. Sahaaba kulu waata si no. Imam Malik si a bay, Abu Hanifa si a bay, Imam Shafi si a bay, Ahmad bin Hanbal si a bay. Ni ne mo Irkoy ganayaŋ no. To, wallahi ma hamburu ni boŋ se. A si hin ga te i ma ne hay fo go alsilaamataray ra kaŋ borey wo si a bay. Kulu kokor banda nin no ka ni bukka ra ka ne no-din Irkoy di a bangay ni se. Ka cabe ni se, ni ma ne, ni ma borey ce ka daŋ i ma Irkoy gana nd'a. Da ni ga ba, nin kaŋ di ni taaro din, ni kawla din, koy gana ni Irkoy da ni soobay ka gana ni boŋ se da ni ga ba. Amma ma si Irkoy tamey toonye ka taari, ka ni daŋ ni wane fonda ra kaŋ ni ga bay kaŋ ni taari no, ni ma bay kaŋ ni darayyaŋ fondo no, ni ma ne doole kala i ma Irkoy gana nd'a. Wala ba ni si ne doole, ni ma tabbatandi i se kaŋ ni ga cimi. Boro fo ma miila ni ga cimi no, i ma koy ka ni gana, kala i ma koy ka bu a boŋ. Da boro na wo-din te, to, kulu alaahara nin da borey kaŋ ni care gani, araŋ ga care laali. Boro kulu kaŋ a n'araŋ ce ka daŋ hay fo boŋ kaŋ manci annabi fonda, fahamay fo boŋ kaŋ manci boro jinay fahama, wallahi ni ma bay kaŋ da araŋ baafunay wo-din boŋ, araŋ ga care laali kayando hane. Yaadin ga, iri mana to ba iri sanni hinkanta ga, iri lokaco to. Sanni hinka boŋ no iri ba iri ma salaŋ, amma insha Allah, han fo go no da Irkoy ba iri ga salaŋ wo-din yaŋ boŋ. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.